اتولدت في شمال أفريقيا وبالذات المغرب في الجنوب. Luleɣ di tmurt n Tmazɣa, deg usamar n Lmerruk, deg yiwet n tfamilt tameqqrant yerna mucaɛet aṭas. Di tfamilt-nneɣ nella 22 d atmaten d tisetmatin. Baba yella d lqaḍi, d amrabeḍ yettabaɛ ddin. S wakka i d-kkreɣ, tturebbaɣ-d di twacult yellan mucaɛet aṭas, deg uxxam yeṭṭfen di ddin ḥerzen-t. Baba yella d argaz n ṣṣwab, ttqadaren-t medden. S wakka, nekk s yiman-iw, tturebbaɣ-d, ḥemmleɣ ddin si temẓi-w, ɛni seg wasmi lliɣ d aqcic. Asmi d-luleɣ, awal amezwaru iwumi sliɣ d isem n Allah. D isem-agi n Allah i lemdeɣ si tazwara. Cchada tamezwarut s wacu cehdeɣ, d cchada لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Akkagi, lemdeɣ ayen yeɛnan ddin si temẓi. Umneɣ s Ṛebbi d tektabin-is, d lanbeyya-s, akked wass n lḥisab. Slemden-iyi belli ass n lḥisab d ass yessagaden aṭas. Ẓulleɣ ihi xemsa iberdan deg wass, deɛɛuɣ mkul ass ɣer Ṛebbi i wakken ad iyi-yawi deg ubrid n lewqam, abrid yettawin ɣer lǧennet. Yerna uẓameɣ aggur n Remḍan mkul aseggas. Lliɣ ttṣeddiqeɣ, yerna ttabaɛeɣ lumuṛ n ddin, armi ssawḍeɣ ur zmireɣ ara ad iyi-tfut tẓallit, neɣ ayen yeɛnan ddin. Kullec xedmeɣ-t seg wul-iw. Ḥemmleɣ s tidet Lqur'an, yerna ḥefḍeɣ-t irkul seg wasmi lliɣ d ameẓyan. Ur wwiḍeɣ ara 14 iseggasen di leɛmer-iw asmi ḥefḍeɣ Lqur'an. Akka ihi i d-kkreɣ deg uxxam-nneɣ. في شبابي فعلا كنت متدين، ولكن رغم كل التدين، Seg wasmi lliɣ d ameẓyan, tabaɛeɣ ddin. Lameɛna, ɣas akken tabaɛeɣ-t akken ilaq, yerna ḥefḍeɣ-t, yewweḍ-d yiwen n lweqt anda ikcem-iyi ccek armi ur ferrqeɣ ara gar uyeffus d uzelmaḍ. Am akken d agu d uɣemɣum i yi-d-izzin. Lliɣ di ṭṭlam. Ur zmireɣ ara ad waliɣ abrid n lewqam i wakken ad t-tebɛeɣ. Ɣas akken nudaɣ sya u sya, ur ufiɣ ula d acemma. Lliɣ ttnaɣeɣ d wul-iw, d ṛṛay-iw, akked ṛṛuḥ-iw merra, axaṭer tḥeyreɣ. أين المفر؟ أين المصير؟ فين نمشي بعد الموت؟ أين الإرشاد؟ D acu ara yeḍrun yid-i? Anda ara ruḥeɣ mbeɛd lmut? Anda-tt tidet? Axaṭer di lweqt-nni ikcem-iyi yiwen n lḥir d ameqqran. Ur zmireɣ ara ad wen-d-sfehmeɣ ayagi akken yella lḥal, lameɛna ɛeddaɣ-d seg-s. Ahat llan kra deg-wen i d-iɛeddan deg ubrid-agi, yerna jerrben imenɣi akked tnefsit-nsen. Lliɣ ḥemmleɣ ad xedmeɣ lebɣi n Ṛebbi, lameɛna amennuɣ-agi yella dima, dima deg wul-iw. Di teswiɛt-nni ḍeyqeɣ aṭas. Bɣiɣ ad fehmeɣ d acu ara yeḍrun yid-i mbeɛd lmut. في الواقع، أول مرة لما سمعت في الإنجيل، استغربت. S tidet, abrid amezwaru mi sliɣ s Linǧil, wehmeɣ, tḥeyreɣ tikkelt nniḍen. Axaṭer ttwaɛerḍeɣ ɣer kra n yemdanen umi qqaren imasiḥiyen. Kecmeɣ, neqqim, dɣa bdan yemdanen-nni ttɣennin, cennun. Nekk tɛeǧbeɣ s wannect-nni, axaṭer di leɛmer ur ẓriɣ ayagi. Yerna qqimen ɣef ikersiyen, kra n teswiɛt kan sliɣ-asen nnan-d ad nẓallet. Imiren kan qqnen allen-nsen akka. Nekk xeẓreɣ mkul yiwen seg-sen. Acu akka xeddmen? Imdanen-agi s tidet drewcen. Iwacu? Axaṭer qqaren belli ttẓallan, ur bedden, ur zzin iman-nsen ɣer lqebla. Nekk xemmeɣ, s tidet, inselmen ttwehhin iman-nsen ɣer lqebla. Ma d imasiḥiyen, ilaq-asen ad wehhin iman-nsen ɣer lǧiha n Lquds. Lameɛna ur wehhan ara iman-nsen. Ayen i yi-sdehcen di tejmaɛt-nni, imi ttmeslayen yimdanen-nni akked Ṛebbi, am akken d baba-tsen. Lameɛna, ayen i yi-iqellqen akteṛ, d ayen llan qqaren-t yemdanen-nni di tektabt iqedsen, ɛni Linǧil, anda yura, imdanen denben merra, xḍan i lɛaḍima n Ṛebbi. Ɛni denben akk yerna beɛden ɣef lɛaḍima n Ṛebbi. S lmeɛna nniḍen, nutni merra d imednuben, ḥesben-iyi nekk daɣen gar-asen. Nnan-d medden merra d imednuben. Si Adem akked Ḥewwa i d-newṛet ddnub, d wayen nexdem ula d nekkni. لكن أنا كنت شخص متدين جدا. كيفاش؟ Amek? Xedmeɣ akk lumuṛ d wayen yellan d lferḍ. Mazal-iyi d amednub. Ɛni ur keččmeɣ ara ɣer lǧennet s wayen akk merra xedmeɣ? Nekk ttwaliɣ deg iman-iw d amdan lɛali, iḍuɛen Ṛebbi. Imdanen-agi qqaren-iyi kečč d amednub. Nnan-iyi-d mačči d nekkni i k-d-iqqaren d amednub, lameɛna d taktabt iqedsen. S wakka, nudaɣ taktabt iqedsen s tirni. Ɣriɣ-tt qrib aseggas. Acḥal d abrid i tt-ɣriɣ. Di taggara, ufiɣ deg-s ayen i yi-iɛeǧben. Taktabt-nni tettmeslay-d ɣef leslak. Ufiɣ s tidet Lmasiḥ yemmut ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ. Ddnub-iw nekk s yiman-iw. Mi tḥeqqeɣ s wannect-agi, taɛkumt ẓẓayen yellan ɣef tuyat-iw am akken tettwakkes-iyi. Axaṭer Lmasiḥ ixelleṣ deg umkan-iw, yerna ibubb ddnubat-iw, imi yefka tudert-is fell-i. Ufiɣ d wagi i d leqsed n Sidi Ṛebbi, d ssebba ɣef wacu yemmut Lmasiḥ. هناك شواهد كثيرة في الكتاب المقدس يقول بدون سفك Di tektabt iqedsen yura, mebla tazzla idammen, ulac leɛfu n ddnubat. Tḥeqqeɣ belli d Lmasiḥ kan i d amcafaɛ n ddunit. Ass-agi, ferḥeɣ aṭas, axaṭer sɛiɣ laman d ameqqran deg umsellek-iw, imi d Sidi Ṛebbi i d bab n leslak. أنا كنت بعيد من ربي، مذنب وقبيح وعصي، وقلت واش يقدر المسيح ينجيني من جميع ذنبي؟ وكذا كنت ماشي في الظلمة، ما بان حتى ضو لعيني، حتى قلت والخوف راه فيا، ما تكونش الرحمة لي. ولكن في الساعة غبنتي، صوت الرب نسمع في أذني، قال لي شوف في عندي القدرة، المذنب بحالك نجيه. ذاك الوقت زوجت في يسوع سيدي، بالفرحة عمر لي قلبي، وحمدت وشكرت المنجي، حيث نجاني وحرر روحي. دابا في الضو كنتمشى، حيت نزل الظلام من قلبي، واليوم كنخبر ناس أخرين كيف نجاني يسوع ربي، وحين نموت نمشي لعندو تما، ونشوف بعيني ربنا، ونحمدو ونشكرو ديما، حيت عفا عليا أنا. حين يوصل ذاك النهار السعيد اللي قول به أشرق على الدنيا بالنور، وينزل بالعز والقوة، والجنوس من جرحتهم يبروا، وتتعمر الأرض بالهنا. بدون شك، إخوتي وأخواتي عندهم أسئلة كثيرة فيما يتعلق بالكتاب المقدس. Mebla ccek, atmaten d tiyessetmatin sɛan aṭas n yisteqsiyen ɣef wayen yeɛnan Taktabt Iqedsen. Axaṭer kra deg-wen qqaren belli Linǧil yettwaḥerref. Nekk a wen-d-iniɣ, izmer lḥal ur tefhimem ara akken ilaq ayen tesselmad Tektabt Iqedsen. Taktabt Iqedsen d awal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi iṭṭef i dayem, ur ittenbeddal ara. Win yettnadin ɣef temsalt-agi akken ilaq, ad yesɛu laman yekmel di Tektabt Iqedsen. S tidet, nettkel ɣef Tektabt Iqedsen axaṭer d awal n Ṛebbi, d awal iṣeḥḥan. Ṛebbi yenna-d: "Lqaɛa ad tefnu, ma d awal-iw ur ifennu ara." Ɛni igenni d lqaɛa ad fnun, ma d awal-iw ad yili i dayem. Taktabt Iqedsen tesɛa lqima d tameqqrant. Ṛebbi ad iɛaqeb win ara yebɣun ad tt-iḥerref. Ṛebbi yenna-d: "Ɛeggneɣ-d i mkul win yeslan ayen d-yettwaxebbren di tektabt-agi, ma izegged yiwen deg-s, ad d-iseɣli Ṛebbi fell-as lmuṣibat yuran di tektabt-agi. Win ara yesneqsen seg imeslayen n tektabt-agi, Ṛebbi ad yekkes amur-is si ṭṭejra n tudert. Ur ikeččem ara ɣer temdint iqedsen ɣef d-tettmeslay tektabt-agi." S tidet, Taktabt Iqedsen tesɛa lqima. Ur inbeddal deg-s wacemma. Ɣas akken, Taktabt Iqedsen tettwakteb s ufus n yemdanen. Llan akter n 40 yid-sen. Lameɛna lexbar d yiwen, si tazwara ar taggara. Ṛebbi yeqsed di Tektabt Iqedsen a ɣ-d-ixebber s wayen yesɛan lmeɛna. Ɛni i wakken ad yettwassen s Ɛisa Lmasiḥ? Ahat ad k-yesseɛweq acemma wayagi. Lameɛna lexbar n Tektabt Iqedsen d lexbar yessefraḥen. Asmi d-yusa Lmasiḥ ɣer ddunit-agi, yusa-d s tlalit yesteɛǧiben, yerna yettuxebber-d fell-as di Tektabt Iqedsen. Imi d-yusa Lmasiḥ, akken i ɣ-d-txebber Tektabt Iqedsen, yettwakemmel lexbar. Di tektabt-agi, ad naf taḥkayt n Ɛisa Lmasiḥ, talalit-is, lmut-is, aselmed-ines akked ḥeggu-ines. Lameɛna, nnig n wayagi, mačči kan d licarat. Nesteɛṛef akk s wakka. Lameɛna, amek yemmut Lmasiḥ? Mačči kan am lanbeyya nniḍen i yemmuten. Netta yeḥya-d. Wagi d lexbar n Tektabt Iqedsen, d lexbar n leslak, d lexbar n ttuba, d lexbar yessefraḥen. المشكلة الكبيرة هي هذه. الكثير من الناس Tura ugur ameqqran d wagi. Aṭas n yemdanen i s-yeqqaren imasiḥiyen ttamnen s tlata iṛebbiten. Nekk s yiman-iw, asmi sliɣ abrid amezwaru s Linǧil, d ayen i xemmeɣ ula d nekk. Nwiɣ belli imasiḥiyen ttamnen s Ṛebbi Ababat, yellan d baba-s n Lmasiḥ, yezweǧ akked Meryem. Steɣfir-Llah a Ṛebbi, ayagi d leɣlaḍ. Mi ara neqqar Ṛebbi yezweǧ, yesɛa-d aqcic. Lameɛna, yiwen n Ṛebbi i yellan. Lmasiḥ d Mmi-s n Ṛebbi, ilul-d s Ṛṛuḥ Iqedsen. Ma d Ṛṛuḥ Iqedsen, d yiwen si tlata-nni. S lmeɛna nniḍen, ad d-metleɣ iman-iw. Ad k-d-fkeɣ yiwen n lemtel. Nekk d baba-s n mmi akked yelli. D argaz n tmeṭṭut-iw. D mmi-s n baba. Ɛni nekk d tlata n yemdanen? Amek zemreɣ ad iliɣ di tlata n yemdanen? Xaṭi. Akka i yebɣa Ṛebbi ad d-isbeggen iman-is s Ɛisa Lmasiḥ. Ilaq daɣen ad nesteɛṛef belli tlata n leḥwayeǧ-agi iqedsen d ayen iweɛṛen aṭas fell-aneɣ ad t-nefhem, yeɛni s lmeɛna n wawal. Lameɛna nezmer ad nettkel fell-as, axaṭer yella wannect-agi di Tektabt Iqedsen. Yerna ma yella numen s Linǧil, i yellan d lexbar n lɛali, d lexbar yessefraḥen, ma numen s tektabt-agi, ihi ulac aɣilif. Ilaq ad namen qbel s tektabt-agi. Ur d-neqqar ara tlata iṛebbiten, lameɛna yiwen n Ṛebbi, akked Ɛisa Lmasiḥ. Yerna d Mmi-s n Ṛebbi, mačči s lɛeqliya n wemdan, lameɛna s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, akken i d-yura di Tektabt Iqedsen. Ɣef akka, ad ken-nhuɣ tura ad tnadim di tektabt iqedsen s tidet d ṣṣfa n wul, s wannuz d ṣṣwab. نحن في المغرب نقدروا يوم الشهداء، الناس اللي ماتوا من أجل الحرية. Nekkni di Lmerruk nettqadar lɛid n ccuhada, imdanen-nni yemmuten ɣef tlelli n Lmerruk. بما أنه نحترم هذوك الأشخاص اليوم لأن ماتوا من أجل وطنهم ومن أجلنا. Lameɛna, ɣas akken nettqadar imdanen-nni, yella yiwen n umdan yemmuten fell-aneɣ merra. Yemmut daɣen fell-ak. D Ɛisa Lmasiḥ. Ẓriɣ aṭas deg-wen i inekkren tidet-agi, yeɛni lmut n Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna di tektabt-agi, urant-d akter n 150 tikkal belli Lmasiḥ yemmut ɣef umidag. Lmut-is d ḥeggu-ines ɣef lumuṛ-agi i yebna liman imasiḥiyen. Mebla lmut neɣ ḥeggu n Ɛisa, liman imasiḥiyen ur yesɛi ara lmeɛna, ur iseɛɛu ara lsas. S lmeɛna nniḍen, lettkal-nneɣ d liman-nneɣ yebna ɣef lmut n Lmasiḥ. S wakkagi, ma tebɣiḍ leslak d leɛfu, ilaq ad tamneḍ s Lmasiḥ, d netta i yefkan tudert-is, yeɛni yettunefk d asfel fell-aneɣ. Mmektit-d Sidna Ibrahim asmi iteddu ad yefk mmi-s d asfel, akken daɣen Ṛebbi, netta yellan d baba-tneɣ, isebbel mmi-s Ɛisa Lmasiḥ ɣef ddemma-nneɣ. Fell-ak d fell-i, d tidet, yemmut ɣef ddnubat-nneɣ irkel, meɛna ma tumnem yis. Imdanen n ddunit merra ttnadin ɣef leɛfu, leɛfu n ddnubat, ttẓurun lecyax, zellun iseflawen, ttruḥun ɣer ssaddat d zzawiyat, am umkan-agi umi qqaren Mulay Ibrahim, yellan deg usamar n Lmerruk. Medden zellun, ttnadin ɣef leɛfu, ssuturen i Ṛebbi am yiḍ am wass. Lameɛna, leɛfu ur d-yettas ara s wakka. Ayen yebɣa Ṛebbi d wayen yeqsed si zik, ihegga-d abrid n leɛfu. Abrid-agi yella di Tektabt Iqedsen, yeɛni Linǧil. D Ɛisa Lmasiḥ i d-yettuceggɛen sɣur Ṛebbi i wakken ad d-yefk tudert-is ɣef yemdanen merra, ad sen-yeɛfu ddnubat-nsen. Ihi, leɛfu n ddnubat anagar s Lmasiḥ. Ur nezmir ara ad nesɛu leɛfu anagar s Lmasiḥ. Leɛfu mačči s yedrimen neɣ s iseflawen, mačči s tẓallit neɣ s lweɛdat d ṣṣadaqat, lameɛna s win yefkan tudert-is ɣef umidag, yerna yeɛfa-yaɣ ddnubat-nneɣ. Ihi, leɛfu n ddnubat-nneɣ anagar s Lmasiḥ. في الواقع اليوم هناك سوء تفاهم كبيرة. S tidet, ass-agi aṭas ur nefhim ara ayen yeɛnan Lmasiḥ, axaṭer neɣɣar ijernanen, nettwali di tilivizyu imenɣi di Lubnan gar imasiḥiyen d inselmen. Nsell daɣen ɣef Irlanda n Umalu s umenɣi gar imasiḥiyen d imasiḥiyen. Di tidet, annect-agi d lekdeb ameqqran. D lmuḥal ad yennaɣ umasiḥi n tidet. Aṭas ur nefhim ara mi ara ttxemmimen belli imdanen n Lurup, am Iṛumyen, am Ṭṭelyan, d imasiḥiyen merra. Ad wen-d-iniɣ, ayagi mačči d lḥeqq, mačči d tidet. Teẓram, Lmasiḥ yusa-d si tmurt n Ccerq Alemmas, mačči si Lurup. Mačči akka i tella. Ihi, anwa i d amasiḥi? D win yettamnen s Lmasiḥ, s tidet, yemmut i wakken ad t-isellek. Amasiḥi d lmuḥal ad yennaɣ. Amasiḥi d win yesɛan tudert tajdiṭ, d tikli tajdiṭ akked Ṛebbi. Yenna-d Linǧil, ma yella yiwen di Lmasiḥ, d tudert tajdiṭ. S lmeɛna nniḍen, mkul win yumnen s Lmasiḥ, ad yesɛu tudert tajdiṭ. Yettkel ma yemmut, ass-agi ad yekcem ɣer lǧennet. Lmeɛna n wayagi mačči d ayen yeɛnan ddin, lameɛna d ayen yeɛnan tudert. Ur nezmir ara ad naf tudert anagar ɣer Lmasiḥ. Win yumnen s Lmasiḥ yuɣal d lexliqa tajdiṭ. Leḥwayeǧ tiqdimin fukkent, kullec yuɣal d ajdid. Nuɣal d ijdiden, tudert-nneɣ ad tbeddel mi ara namen s Lmasiḥ. Mi ara nebdu tikli akked Ṛebbi s Lmasiḥ i yemmuten ɣef umidag. Ihi, amasiḥi d win yumnen belli Lmasiḥ yemmut ɣef ddnubat-is. إن فكرة الله في الإنجيل فكرة عجيبة غريبة. Ayen i d-yenna Ṛebbi di Linǧil d ayen yessewhamen, yessedhacen. Nekk wehmeɣ deg-s, ḍsiɣ fell-as axaṭer sliɣ imasiḥiyen mi ara qqaren belli Ṛebbi d baba-tsen. Ḍsiɣ axaṭer ur qudren ara Ṛebbi mi s-semman baba-tsen. Di tama nniḍen, wehmeɣ axaṭer sɛan laman yekmel di Ṛebbi, armi s-semman baba-tsen. Neẓra irkul belli ababat iḥemmel arraw-is, iletha yes-sen. Iwakken ad tfehmem tamsalt-agi n Ṛebbi ababat, win i bɣiɣ ad issineɣ ula d nekk am baba, ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi d lemtel. Mkul yiwen deg-neɣ yesɛa lhawiya i t-yettawin. Taqsiṭ n umdan-agi mačči d ajmaɛ n twambar neɣ n tektabin neɣ n ttṣawar. Lhawiya-ines netta d ajmaɛ n tmellalin. Iruḥ di mkul amkan di ddunit iwakken ad yejmeɛ timellalin. Yexṣer aṭas n yidrimen. Yettṣafar seg umkan ɣer wayeḍ. Yiwen wass, yufa timellalin. Iwala kra n tmellalin i t-yesswehmen. Deg yiwen wemkan, amkan-nni lqay aṭas. Yemlal-d yiwen n weqcic d ameẓyan. Yenna-yas: "Rwaḥ, ad k-fkeɣ annect-agi n yidrimen. Ad tṣubbeḍ, ad yi-d-tawiḍ timellalin-ihinna. Atan ad k-cuddeɣ s wemrar-agi iṣeḥḥan, d aɣezfan, ad k-ṭṭfeɣ i wakken ur tɣelliḍ ara." Iɛǧeb-as lḥal i uqcic-nni ɣef ddemma n yidrimen. Iwala acruf-nni lqay, yenna-yas: "Xaṭi, ur zmireɣ ara. Meɛna, ma terǧiḍ-iyi dagi, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ baba. D netta ara yeṭṭfen amrar. Imiren ad ṣubbeɣ, ad k-d-awiɣ timellalin-inna." الراجل قال له: "علاش ما تثق فيا أنا؟ هذا الحبل قوي." Argaz-nni yenna-yas: "Ayɣer? Ur yi-tumineḍ ara? Amrar-agi yeǧhed, iṣeḥḥa. Aql-iyi ad k-ṭṭfeɣ. Ttkel fell-i." Yenna-yas uqcic-nni: "Ur zmireɣ ara. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ ad d-awiɣ baba, ad iyi-iṭṭef amrar." Iruḥ ihi uqcic-nni, yewwi-d baba-s, yeṭṭef-as-d amrar, u netta iṣubb. Yewwi-d timellalin-nni, yefka-tent i urgaz-nni. Dɣa yefka-yas idrimen. Twalam lettkal ameqqran? Arrac tteklen ɣef yimawlan-nsen, yerna tteklen aṭas ma yella lhan imawlan-nsen, ur skiddiben ara fell-asen. Twalam laman sɛan warrac deg imawlan-nsen. Fkiɣ-awen-d lemtel-agi d amecṭuḥ, i wakken ad wen-d-sfehmeɣ leḥmala n Sidi Ṛebbi i yemdanen merra. Ṛebbi meqqer, iḥemmel-aɣ, yettelha yis-neɣ. S tidet, ayen yesɛan lmeɛna d lqima di ddunit, d tamusni n Ṛebbi. Tamusni n Ṛebbi tlaq-aɣ, yerna mačči d Ṛebbi ibeɛden, lameɛna d Ṛebbi yellan d baba-tneɣ, yesɛan leḥna d ṛṛeḥma, yelthayen d warraw-is. خليني أعطيكم مثل آخر لأبوة الله. Ad wen-d-fkeɣ lemtel nniḍen ɣef Ṛebbi, meqqren am baba-tneɣ, yelthayen yis-neɣ. Yella yiwen n wergaz yesɛa mmi-s yehlek, yekcem ɣer sbiṭar. Ṭṭebba nnan-as: Mmi-k yesɛa lehlak iweɛṛen ur nḥellu ara. Yiwen wass, ikcem baba-s i wakken ad t-iwali di sbiṭar. Aqcic-nni yesteqsa baba-s, yenna-yas: "A baba, ɛni ad mmteɣ?" Yenna-yas baba-s: "Iwacu i yi-d-testeqsaḍ ɣef wannect-agi? Amek, tugadeḍ lmut? Tugadeḍ ad temmteḍ?" Yerra-yas-d mmi-s, yenna-yas-d: "Ma yella Ṛebbi d aḥnin am kečč a baba, ur ttagadeɣ ara lmut maḍi." Twalam leḥmala n ubabat i mmi-s. Twalam lettkal n uqcic-nni ameẓyan di baba-s. Ma yella wayagi iḍerru di tudert-nneɣ mkul ass, ɣur Ṛebbi d ayen yelhan. Ṛebbi d baba-tsen i yemdanen merra, lameɛna s lmeɛna n Ṛṛuḥ Iqedsen. D ababat i wid yumnen s Ɛisa Lmasiḥ. D tagi i d lmeɛna tameqqrant n Linǧil. D annect-agi i d-isbanen belli Ṛebbi d baba-tneɣ. D tigi i d ṣṣifat n Ṛebbi i nettaf di Tektabt Iqedsen. Ad ken-nhuɣ ad teɣrem Taktabt Iqedsen, yeɛni awal n tudert. حيت نزل الظلام من قلبي، واليوم كنخبر ناس أخرين كيف نجاني يسوع ربي. وحين نموت نمشي لعندو تما، من فضل سيدي نشوف ربي بعيني.